בנוגע לענינינו איז אט דער ענין החידוש, איז דאס וואס מען דארף בכלל האבן חידוש, אזוי ווי ס'איז געווארן רחמנא ליצלן העדר השמחה בכמה וכמה פון בני ישראל, מ'איז פארמאטערט פון גלות, פארמאטערט פון דעם מאטערן זיך, און מ'איז פארמאטערט פון ווארטן אויף משיח'ן, און וואס דאס איז דאך א טענה צודקת עד מתי. מה דאך אין זמן פון נבואת ישעיה האט מען שוין געפרעגט דעמאלט שומר ממי לב עד מתי, מה דאך אז בדורות שקדמונו נאך פאר די גזירות רחמנא ליצלן האט מען דעמאלט געשריען עד מתי עבר קיץ כלה קיץ ועדיין לא נושענו, על אחת כמה וכמה אז מ'איז דורכגעגאנגען אט די אלע עניינים. וידע איניש בנפשיה דעם מעמד ומצב איז דאך א זעקה וואס זי איז בוקעת עד לב השמים עד מתי, און מען זעט אז מען שרייט און מען בעט און מען שווייגט, וכידוע דער משל פון דעם מגיד וואס ווערט געבראכט ביי חסידים זאגן דאס בשם המגיד, אז דעם אייבערשטנ'ס טענה איז, און ברענגט ארויף א משל. אז בשעת דער אב באהאלט זיך פון דעם בן, איז דאך ניט חס ושלום ווארום ער וויל ניט זיין צוזאמען מיטן בן, ער וויל אז ביים בן זאל זיך נתעורר ווערן א תשוקה אויף זוכן דעם אב און געפינען דעם אב, וואס בשעת ער איז בתמידות עם האב איז דאס אין אים ניט ניכר, תענוג תמידי אינו תענוג, דער אב בשעת ער באהאלט זיך איז אט דעמאלט ווערט נתעורר ביי דעם בן א תשוקה, היתכן אז ער זעט ניט דעם אב, ביז וואנעט ווי כלשון פון דער סדרה פון פרשה פון י ג שבט, היש הוי' בקרבנו אם אין. ער ווייסט טאקע אז ס'איז דא אזא מין מציאות, אבער בקרבנו דאס ווערט ביי אים א ספק, און פון דעם ספק הייבט ער אן טענה'ן. אז וויבאלד אותותינו לא ראינו ואין אתנו יודע עד מה, איז דעמאלט עזב הוי' חס ושלום את הארץ, עד כדי כך אז ער ווערט נתייאש און הערט אויף זוכן. און אט דאס איז וואס מען זאגט אין דעם משל, אז בשעת דער אב דערזעט אז דער בן זוכט אים ניט, אט דא ווערט ער דער ערשטער דער אמת'ער ענין הגלות. כל זמן דער בן זוכט אים, איז דאס גופא א הכנה און דאס גופא איז א ניצוץ און דאס גופא איז התחלה פון דער גאולה, ווארום ער זוכט אביו, אין דערויף ליגט זיין רצון, אין דערויף ליגט זיין השתדלות. אז ער הערט אויף זוכן אדער מצד חסרון דעת אדער מצד ייאוש, אָט דעמאָלט ווערט דאָך אנכי הסתר אסתיר פני, ווי דער בעל שם טוב טייטשט אָפּ, אַז דער הסתר אַליין שטייט בהסתר, ער ווייסט גאָר ניט אַז ס'איז אַ הסתר, ובפשטות ער טראַכט ניט וועגן געטליכקייט, און דאַן בשעת מ'טענה'ט מיט אים, זאָגט ער, וואָס האָט מען אַ טענה צו אים? די טענה דארף זיין צו דעם אייבערשטן, וכאמור עד מתי, אז דער אב דארף זיך טאקע באהאלטן פון דעם בן, כדי דער בן זאל אים וועלן זוכן, און ביי אים זאל נתעורר ווערן א תשוקה ווי פון ארץ ציה ועיף בלי מים, בשעת אבער ער שטעקט אים אריין. אין א חשך כפול ומכופל, און דערנאך ווערט ער ישנים כמלאכים וכבני אדם, און דא איז אפילו נישט כחמורו של ר' פנחס בן יאיר. ביחד עם זה מאנט מען ביי אים אז ער זאל האלטן אין איין זוכן. זונטאג געזוכט, מאנטאג געזוכט. אז מען זוכט אויף דערויף א הסברה, זוכט מען אין ספרי מוסר, מען זוכט אין ספרי חסידות, דערנאך געפינט מען א פסק דין ברור אין גמרא, הכל הוא כל הקיצין. ואין הדבר תלוי אלא בתשובה, און דערנאך האט מען דעם פסק דין ברור אז הרהור תשובה איז דאס א ווערטער א צדיק גמור, און ס'איז ניטא קיין מציאות פון א אידן וואס צי מצד אהבה צי מפני היראה מאיזה סיבה שתהיה איז ביי אים ניט געווען קיין הרהור תשובה. ניטא אזא מין מציאות ביי א אידן, על אחת כמה וכמה בדורינו וואס האט זיך אנגעזען היה לא תהיה לא תקום פעמיים צרה, די אלע עניינים וואס האט געטראפן בעינינו וואס מען האט עס בעינינו ראינו ולא זר ובאזנינו שמענו ולא אחר וואס כאמור לא תקום פעמיים, שוין גענוג ווי דער מיטלער רבי שרייבט אז מער וועט עס נישט זיין חס ושלום. אבער געזען האט מען דאס און געהערט האט מען דאס און געדענקען געדענקט מען דאס. און זיכער כאמור כל ישראל, ניטא אזא מין מציאות וואס זאל זיין באפשרי אז האט ניט געהאט קיין הרהור תשובה, און האט געהאט ניט איינמאל נאר כמה פעמים ככה. איז וואס האט מען א טענה צו א בשר ודם וואס ער א מדוד ומוגבל, און א מדוד ומוגבל על ידי הקדוש ברוך הוא עצמו, קען מען שוין דערפאר אויך קיין טענות ניט האבן, און א מדוד ומוגבל מיט דאס וואס ער קען פארנעמען. דערנאך קומט מען צו אים מיט א טענה היתכן ער טראכט ניט וועגן דער גאולה אף על פי וואס ער זאגט אדער ער ווייס אז אנדערע זאגן און ער טראכט וועגן דעם אז אצפה לו בכל יום שיבוא און דערנאך וויל מען אז ער זאל שטיין אין דעם מעמד ומצב כל היום כולו, ס'ניט אפשרי. און דער אייבישטער מאנט ניט אינו מבקש. אלא לפי כוחו, און וואס ער אליין האט ניט געגעבן מערער קיין כוחות. און אט דאס איז איינע פון די עניינים בשעת מ'איז מוסיף ניט סתם אור, נאר אין אור גופא און מוסיף א אור המשמח, אן אור וואס איז פארבונדן מיט שמחה, וואס שמחה איז דאך פורץ גדר, איז אט דעמאלט איז דאס פורץ זיינע גדרים, און פורץ די גדרים פון וועלט, און פורץ די גדרים פון חשך כפול ומכופל.